Watinda ata mwendwa mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, silĩlĩkĩte mwendonĩ wa saa 1 wa wĩoo. Ũmũnthĩ twĩ wa katano wa matukũ 31 mwei wa 7 mwaka wa 2026. Nye nĩtawa Caroline Mwini wa Mũteti, ngalĩkonĩ ya vilingi kwa nzĩa ya meko twĩ nake Sharon Ndinda. Ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, nũkwĩtĩkĩlana na ndongoi sya ũlei kana Kalonzo Musyoka na Rigathi Gachagua kana ũneeni wa President William Ruto wa ĩyoo nĩ wa kũvw'ĩka ũvalũku wa ũtongoi wake? Nũkwĩtĩkĩlana na ndongoi sya ũlei Kalonzo Musyoka na Rigathi Gachagua kana ũneeni wa President William Ruto wa ĩyoo nĩ wa ũvw'ĩka ũvalũku wa ũtongoi wake? Tũma ĩĩ kana aiee na ũelesyo waku nambanĩ ya 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Na twambĩlĩlya nĩ kana ndongoi ya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka nĩwavũthĩĩsye woni wa oyu mĩtũkĩ wa President William Ruto wa nthĩ ya Kenya ũneeninĩ wake wa mũthenya wa ĩyoo, ayasya ta waĩlĩte kũneenanĩw'a nĩ andũ aingĩ vandũ va mũndũ ũmwe. Nĩwamũtũla mũtĩ kwa kũlea kwĩanĩsya mawatho make ma vau ĩtina ta mũvango wa bottom up na ũla wa Singapore, ayasya President ta wamiĩte mbee wa atanalika kĩvĩlanĩ. Ĩngĩ Kalonzo nĩwavũthĩĩsya wendekethyo ũla ũvikĩtw'e mbee wa Senate na ũla ũneeneete kũvetangwa kwa kwonanw'a kwa maũsũngĩo ma kula wandanĩ, ayasya vai ĩvinda ya mawendekethyo ta asu mbee wa ũsakũani 2027. Ben Mũsaũ ena maũvoo. Aineenea kũya Yatta, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka nĩwakosoa mũvango mweũ wa kũkonia ũnĩ wa nthĩ ya Kenya, na ũla ũtangaasiwe kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo nĩ President William Ruto, kavindanĩ kala ũkumasya ũneeni wake kwa nthĩ. Yesterday, President Ruto talked about a new vision. And I can tell you one thing. 1 year, because tomorrow is the 1st of August, 2026. The next August will be election August, precisely on the 10th of August. Therefore, it appears to me that that national conversation William Ruto is talking about is out of step. Kenyans want to have conversation with William Ruto on the ballot box in August next year. Kalonzo nĩwaweta nthĩ ya Kenya yenda ũneenany'a wa nthĩ yonthe na kũkonia Akenya onthe, ĩndĩ ti ũtwi wa mũndũ ũmwe. Kwoou aiweta Ruto ta ũemetwe nĩ mũvango ũla wathie ene nthĩ wa bottom up na ũla wa kũthi kwĩkalya Kenya nthĩ ya Singapore. And we have been talking about Vision 2030 that President Kibaki and us enunciated to develop that national vision. My fellow citizens, you really need proper consultation, not one man's vision. Because one man's vision will start with, "We are a hustler nation," then that gets forgotten after you go into office. "We are Mama Mboga and others." Then you are saying, "We are going to Singapore." People have forgotten the route to Singapore. My brother, Doctor Oburu Odinga says we shall go to Canaan via Singapore. They should listen to Doctor Masika, honestly. And then, which is the other one? Bottom up approach. All of that. Yeah, useful conversation. But Kavindanĩ kau, Kalonzo nĩwaleana na mũtalatala ũla ũthakĩtwe mbungenĩ ya Senate na wendekethetye kũvetangwa kwa kũtangaaswa ĩmwe kwa ĩmwe kwa maũsũngĩo ma ũsakũani mũnene. Aiweta ĩtambya yĩu nĩyĩtonya kũothothea kũkosekana kwa umĩlu na haki, na nzama ya ũnyavani na mĩvaka IEBC aimwenda mwene kĩvĩla wa nzama ĩno Erastus Ethekon kwĩtha e metho. The IEBC must take note. We saw the chairman saying, "Oh, no, no, there will be still live streaming." But that is his view as the chairman of Independent Elections and Boundaries Commission. There's a bill already in the Senate, Mheshimiwa Senator Kavindu. Already, there's a bill proposing to do away with that. So this particular chairman, Ethekon, he doesn't know that he can be overruled by the Senate. Of course, from there it must go to the National Assembly. We have no time to carry out. Vote in a manner that will not end in miscarriage of justice by way of having the wrong winner being announced as a winner. This will not happen again in Kenya. I think that's a lesson of Ol Kalou once again. Kwa hivyo tunasema asante. Asante sana. Kama nimeongea hiyo ingine. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Minista wa ũsesei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen nĩwamũthekeea ũla waĩ Deputy President Rigathi Gachagua ĩtina wake kwĩkũna kĩthũi kana nĩeĩsĩ ũtũmani ũla ũkumwa nĩ President William Ruto kĩwĩonĩ kya wakana ũyũ. Murkomen aiweta ũyũmbe ũla umiw'e ndwĩ wa sili, ĩndĩ nĩwaveie ĩtheka ũneeni wa Gachagua wa kana nĩwĩthĩĩtwe esĩ kĩla kĩendeeye silikalĩnĩ. Murkomen o ĩngĩ nĩwaendeea kũtũla mũtĩ Gachagua kwa kũvuĩa ndeto sya kũaanĩa Kenya mĩsinginĩ ya mbaĩ, aiweta kana ndaĩle ũnewa ũthei wa ũtongosya nthĩ ya Kenya. Mũlei Mũlinge na maũvoo. Aineenea kwake mũsyĩ wa Munyoro, Masakũ, ũtongoi wa President William Ruto kumya ũneeni kwa nthĩ ya Kenya, Gachagua nawetie President William Ruto navanie kumya ũneeni wa ndoto myeũ ya Kenya sektanĩ ya ũkwati. Kwoou weta President Ruto emwolota President ũthyũmũĩa we Uhuru Kenyatta kũtongosya ndoto ĩsu, kĩndũ kĩla kĩneethĩiwe w'o, ĩndĩ Uhuru Kenyatta aema kwolotwa. What the president spoke about yesterday about the vision of the future of Kenya is extremely important. It's not a secret. Nilikuwa naona mtu mwingine akisema ati amepata siri, ati anajua siri yenye rais atatangaza. Future ya Kenya sio siri. Na sio ati ni kitu rais alisimama jana jioni na akasema, "Wacha nitangaze." Alikuwa amekutana na Professor Anyang' Nyong'o na sisi a few weeks ago, a members of cabinet. Alikuwa jana asubuhi, ametangaza asubuhi mapema na akaweka katika Facebook yake kusema, "Jioni nitawaambia mambo ya future ya Kenya ya maendeleo." So, you know, these cheap things of the only thing you celebrate ni, "Oh, niko na siri pale, ati niko na watu nimeweka pale, nimeweka mitego kila kona, nimeweka mtego huko State House, ndio sijui nani asiingie huko." Na kwa nini sasa aliingia? Kavindanĩ kau, Murkomen ũla waneenea mboyanĩ sya mũvea sukulunĩ wa sekondari wa Saint Stephen kĩsionĩ kya Kagari, kaũntĩnĩ ya Embu, nĩwenda Gachagua kũeka kũvuĩa ũkabila vaa nthĩ ya Kenya, aiweta ũteti wa ũkabila nũvĩtũkĩtwe nĩ ĩvinda. We need to know that Kenya needs leaders who can think beyond your local politics, your tribal interest. We think about the future of Kenya. Ndio mimi nikiongea hapa, PS Mworia akienda huko Elgeyo Marakwet, anaongea kama Mkenya huko Elgeyo Marakwet. Hawezi onwa kama mtu kutoka Embu. Mtoto wa Embu, kutoka Embu, kutoka Mbeere, lazima akuwe na maono ya kuwa rais ya Kenya, kama mtoto wa kutoka Tana River, kama mtoto kutoka Kisumu, ama mtoto kutoka Nyeri, ama kutoka Nandi. We must have a country that everybody can dream to become something. Vala vyĩtheka ndeto ila siendee kũthaũkwa mĩtandaonĩ ya mĩkũmũkanĩlĩ sya kana mũnini wa President Kithure Kindiki aendee kũthamĩĩwa na silikalĩnĩ, Murkomen nĩwamwenda Gachagua kũkwata mbau Kindiki kũithũkya ndeto syake sya oyu mĩtũkĩ sya kana Kindiki nĩ kana ko ka kĩĩmanĩ. Mtu anakuja kutoka mbali, anakuja kukuambia kwa hapa, ati hii mtoto yako ya Embu hapa ni mbaya, tupige huyu, alafu tungojee mwenye atazaliwa atakuja kuwa naibu wa rais. Kama vile huyu jamaa alisema, wewe utakamua ng'ombe, utachukua maziwa ya ng'ombe ambaye amezaa, ama unangojea ng'ombe mwenye bado anatafutiwa mimba? Si unachukua maziwa ya mwenye amezaa? Na vatelye mwaka ũmwe mbee wa ũsakũani mũnene kũtwaĩwa, Murkomen nĩwaĩkĩĩthya kana nĩvethĩwa mũuo wa kwĩana vaa nthĩ ya Kenya. Aweta silikalĩ nĩyendee kũkitana na mbũlĩlĩ kũu ĩkany'a ateti ala mekunĩĩa ngũ ithokoo nĩmakosoa matambya ala maĩlĩte ma kĩmĩao. Kyathĩnĩ kĩĩ Murkomen nĩambatanĩte na mũandĩki mũnene mũvĩanĩ wa kĩsomo kya kĩũvundi Esther Mworia, Alex Wachira wa Mwaki, Betsy Njagi, Senator wa Embu Alex Mundigi, katĩ wa ateti angĩ. Mũtongoi TV ndilivotia, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Ngwatanĩo kĩvathũkany'o sya athũkũmi kuma kauntinĩ ya Masakũ nĩsyatĩĩsya kũũngamya maũndũ ma ũthũkũmi wa kwambĩlĩlya wa matukũ atatũ mweinĩ wa nyanya mwakanĩ ũyũ, nĩ kana kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo ya mũuo nginya myakonĩ ya mbunge ya kaunti ya Masakũ kũsukumĩĩa kũvĩtũkĩthw'a kwa budget ya mwaka wa 2026, 2027. Maineena na andĩki ma maũvoo mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩmaweta kũselew'a kũvĩtũkĩthw'a kwa budget ĩsu kũothotheete vanene ũvalũku wa ũthũkũmi wa kaunti ya Masakũ na kũtumwa ene nthĩ maendeea na kũnyamaa. Karo Mũnywoke na maũvoo. Solidarity forever, for the union makes us strong. Matongoi we nĩ amwe ma atongoi ma ngwatanĩo syĩ kĩvathũkany'o sya athũkũmi vaa kauntinĩ ya Masaku nĩmamenda amemba ma mbunge ya kaunti ya Masaku kũvĩtũkĩthya budget ya mwaka wa 2026 na 2027 mĩtũkĩ ũndũ vatonyeka. Na ethwa ti ũu, nĩmeyũmbanĩtye kũũngamya mawĩa moo na kũatĩanĩa nĩ kana kũsukumĩĩa kũvĩtũkĩthw'a kwa budget ĩĩ. And we will take our members there to the county assembly. We are tired. We need our things to go. We cannot have a situation where everything is at standstill because people want to play politics. We will not accept it unless you want to close this county assembly. Ruth John, na ũla nĩwe mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya Machakos County Workers Union, nĩwamatũla mũtĩ amemba ma mbunge ya Masaku, aiweta nĩmo mothotheete ũvalũku ũthũkũminĩ wa kaunti ya Masaku nũndũ wa kũlea kũvĩtũkĩthya mbanjeti. Yu ayumya wĩtano kũla kwĩ athũkũmi onthe ma kaunti, o vamwe na ene nthĩ meyumĩlye kwa wingĩ kũtwaĩsya mĩatĩanĩo. Na twenda ũtavya County Assembly, nĩtũkĩte, nĩtũkĩte Monday, ndĩketha vau na athũkũmi, na mũyua kyai mwĩtũtala, tũkoka vau athũkũmi onthe, ketha wĩsĩ wĩ wa syama ii syonthe memba, ona ala mũte memba, vai mũndũ wĩvawa mbesa syumĩte vandũ vangĩ. Nĩmũvoya kwa ndaĩa mũke twĩandamane ithyonthe, nũndũ yu ambunge mesie kwona aheshimiwa maitũ tũmũnengete ndaĩa, lakini tũyĩũmũkĩa. Nĩmwĩsie kwosa mwona to kĩndũ kya kawaida. Ketha nĩ andũ awau, nĩvavikie vandũ yu esa ĩthĩa cover ĩsyambĩĩie ũthela, medical cover, athũkũmi mayĩkatĩ mayĩiitwa, na tũyĩtĩkĩla kĩndũ kĩu. O kavindanĩ kau, Stephen Mutunga nake nĩwaweta amwe ma mathĩna ala mekũmbĩlĩte kaunti ya Masaku. Yu aiweta vai ũndũ ũvesa kwĩkwa mbaka yĩla mbanjeti ĩkavĩtũkĩthw'a, na kwoou mwene nthĩ wa Masaku aendeea na kũũmĩa vanene. Na yu kwĩthĩwa kyeva kyu kingĩ nĩkyo kĩtumi tũte na maũĩ, maũndũ maseo ala maendee. Wasisya sokonĩ sitũ nĩ nthokoanu, nũndũ vai mbesa sitonya ĩkĩa maloli maitũ mauta yĩkai kũkua kĩko kĩla kĩthaa kuku. Nĩkwĩthĩwa ambunge maitũ mayaaĩsa kũvĩtũkĩthya mbesa kana mũswada wa budget ĩla twĩ nayo ya mwaka ũũ. Mavĩtũkĩthye keka tũkwate maũndũ, wĩthĩe wathi sivitalĩ nũkwata ndawa, wathi sivitalĩ nũĩthĩa ndakĩtalĩ kana nũĩthĩa kĩla mũndũ, nũndũ mũndũ ũte na mbesa mũvukonĩ kwake ndatonya kũthi kũthũkũmĩa nesa. O yĩngĩ, amemba ma mbunge ya Masaku nĩmalilikanw'a kana mwene nthĩ nĩwe wamasakũie na nĩmaĩlĩte kwĩthĩwa maivĩtya mavata ma mwene nthĩ mbee na mayĩekana na siasa mbungenĩ ya Masaku. Kindly, can you be able to know the mandate that you are given by the Kenyans and the citizen and the voters and the constitution? It's not to start playing gimmicks, political gimmicks with the lives of citizens of this Machakos County. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Masaku nĩ Karo wa Mũnyoki. Wa kwĩthĩwa maithũkũma silikalĩ nthĩnĩ wa walan'yo ũte wa kũandĩkwa kana internship kwa ilungu ya myaka 7. Yu amwe ma athũkũmi aya nĩmathata wendekethyo mbungenĩ ya katĩ maikũlya silikalĩ maandĩke mũvangonĩ wa kũtũa. Maineena na andĩki ma maũvoo, athũkũmi aya nĩmaweta kana silikalĩ yĩthĩĩtwe ĩimanganja kana nĩ mekũandĩkwa kuma mwakanĩ wa 2019, vala maweta kũvikĩa yu nĩmakwatĩte ũtũĩka mwĩanu wa kũthũkũma silikalĩ. Mwaka mweũ wena maũvoo. Amwe ma athũkũmi ma silikalĩ na ala mate aandĩke walan'yonĩ wa kũtũa kwa ĩsyĩtwa yĩngĩ interns nĩmathakya ũkũlyo na wendekethyo mbungenĩ nene nĩmenda silikalĩ kũmaandĩka mũvangonĩ wa kũtũa. Maineena na andĩki ma maũvoo nza wa myako ya mbunge ĩno, aa nĩmaweta kana silikalĩ ĩthĩĩtwe ĩimakũnĩthya ngũka kuma mwakanĩ wa 2019, na yu mena ũtũĩka mwĩanĩu kũmatonyethya kũthũkũma nesa. Today we have presented a petition to Parliament seeking the absorption of Public Service Commission interns into permanent and pensionable employment. Thousands of interns have faithfully served in the government institutions. Since 2019, we have more than 36,000 interns who have passed this internship program. They have gained valuable experience and contributed to public service. Aa yĩngĩ nĩmaweta kana ve na vata nzama ya kũmaandĩka athũkũmi ma silikalĩ kũseũvya mũvango mwaĩlu wa kũmosa interns ila syĩ na ũtũĩka nthĩnĩ wa ũandĩkani wa kũtũa. Many complete their contracts only to return to unemployment. This is what we are against. While new cohorts are recruited to repeat the same cycle, And the cycle that we are talking about is training, deploying, and then dumping. That is the cycle we are very much against, and the Public Service Commission must and have to rethink and do amendments into their own policies concerning this internship. Kavindanĩ kau, nĩmatũngĩaa mũvea President William Ruto nũndũ wa kũvĩĩa ĩtheka mũtalatala wa internship wa mwaka wa 2022, na vala menda kwĩkĩa kĩkalo nake kũmantha ũsũngĩo wa kũtũa ĩũlũ wa ũthũkũmi woo. We are very much grateful to the President William Ruto for ordering that that bill be withdrawn from Parliament some days ago. So we are much happy, and by the way, we are very much seeking to see Mr. President. So, Mr. President, we are asking and requesting, if it is possible, that all interns, public service interns, want to meet you. The bill did not include us or even interns that are coming in the transitional framework for absorption. And we are asking now that the government has left us in a limbo where we don't have a bill or anything that is guiding interns at the moment. As we present this petition to the parliament. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ ta wa mwaka mweũ. Sa mwendwa, livoti ĩsu yake mwaka mweũ nĩyo ĩkũtũtwaa nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ mbee wa kũthi ũthyũmũonĩ. Nũkwĩtĩkĩlana na ndongoi sya ũlei Kalonzo Musyoka na Rigathi Gachagua kana ũneeni wa President William Ruto wa ĩyoo nĩwaũvw'ĩka ũvalũku wa ũtongoi wake? Kyambĩlĩlya ngalĩkonĩ ya Facebook, Stephen Safari easya ĩĩ, na Nelki Valentino easya ĩĩ. Tũsisye ngalĩkonĩ sya YouTube. Ve mũndũ ũkwĩtwa @Titus Konsi easya ĩĩ, nĩw'o Ruto nĩwachanganyĩkiw'e, na Aaron Sitola easya aiee, maete agenda yoo tũchangĩe, maekane na agenda sya Ruto. Nĩ mũvea nũndũ wa motũmani asu, na ĩndĩ tyamba kwosa ũthũmũo mũnini, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange, ndũkathi vaasa. Nĩwĩkũmbĩlĩtwe nĩ mathĩna ma mwĩĩ, kwalw'a nĩ malenũ, mathĩna ma mũongo, mathĩna ma mbio, mũtambũko kana arthritis kũũnyeteea, kwambatwa nĩ nthakame, mathĩna ma sukalĩ, low libido, kũkosa mwana, mathĩna ma urinary tract infection ala metawa UTI, vandũ watiniwe valasya, mathĩna ma ĩvu kana ulcers, metho maku matonaa nthĩ nesa kana mekwalya, mwĩĩ waku waũtindisye sivitalĩ ĩvinda yĩmwe kũthi yĩla yĩngĩ, yu tea matũ nũndũ thĩna waku nĩwathela. Thĩna waku wĩthela vaa kwa Doctor Ndumba wa Ndumba, nũndũ Doctor Ndumba wa Ndumba nĩwe mũkũlĩ wa mathĩna na mĩw'ĩle ya mwĩĩ. Doctor Ndumba wa Ndumba aitaa na ndawa sya mĩtĩ ta moringa, yaani ndawa ite na mathĩna angĩ kana side effects. Kwatĩanĩa na Doctor Ndumba wa Ndumba vaa Mũtongoi FM kĩla Wakana kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo, aũtetheesye kũlũnga ũima waku wa mwĩĩ. Neena na Doctor Ndumba wa Ndumba kwĩsĩla nambanĩ ĩno ya simũ, 0731449955 kana 0714003588, kana ũmũtũmĩe ũtũmani mũkuvĩ kwa WhatsApp kwĩsĩla 0714857774. No ũke kĩlinikinĩ kitũ kĩla kĩ mũsyĩnĩ wa Masaku kũthengeanĩa na sukulu wa Machakos Girls. Enda kwĩthĩwa na ũima mũseo wa mwĩĩ, manthana na Doctor Ndumba wa Ndumba oyu na nũũvoa. Nexus of Caregivers na asyai ma syana ila syĩ mamutha me mwanya vaa Kenya memũthokya kyathĩnĩ kya kũvingũa walany'o wa kũete vamwe asyai na syana ila syĩthĩawa na mamutha me mwanya na kũtetea aki sya syana ithi. Kyathĩ kĩĩ kĩkambĩĩa na ndambũka kana walk kuma mũsyĩnĩ wa Masakũ nginya sukulunĩ wa imwana wa Machakos, ũla wĩsĩkĩe ta Machakos Boys. Nĩ matukũ 15 mwei wa 8 mwaka ũũ, na mũeni wa ndaĩa kyathĩnĩ kĩĩ akethĩa e Her Excellency Governor Wavinya Ndeti. Kwa maũvoo mbeange, kũna simũ kwĩsĩla nambanĩ ĩno, 0722816873, kana 0716556582. Together for inclusion, together for change. Inyw'onthe mwĩ athokye. Lumina International Schools, ũnĩ waku nĩ mũvingũe. Twĩna primary na junior school kwambĩĩa PP1 mbaka PP2, primary school kwambĩĩa grade 1 mbaka grade 6, na junior school kwambĩĩa grade 7 kũvika grade 9. Twĩna British curriculum ĩla nĩ ya Cambridge, na twĩna CBE. Wosani wa mwaka wa 2026 nĩũendeeye. Twĩ vaa headquarter ya Ũkamba, Masakũ, lelũnĩ wa kuma Masakũ kũthi Makueni. Twĩna boarding school na day scholars, mawĩthyũlũlũko maitũ nĩ ma kwendeesya. Ilasi nene, iwanza sya ũthaũkĩa, kũndũ kwa ũkoma, na kĩw'ũ kĩtathelaa, na mwaki wa stima. We mũsyai, osa ĩvuso ũete mwana waku Lumina International Schools, na waete syana ilĩ, wĩnengwa discount ya 5%, na ĩndĩ waete syana itatũ, wĩnengwa discount ya 10%. Lilikana, mũsyai waĩvĩa mwana viisi, mwana enengwa mavuku, mĩtiani, nginya ilasi sya kompyuta, malĩu onthe kwambĩĩa kwakya, lĩu wa saa 7, na ĩ ya wĩoo, o viisinĩ ũsu mũsyai waĩva. Lilikana, boarding nĩ kuma grade 4 kũvika grade 9. Neena na Lumina International Schools kwĩsĩla 0700 786 355, yani 0700 786 355, kana kwĩsĩla 0756 646 164, kana ũlike website-inĩ yitũ ĩla nĩ info@luminainternationalschools.ke. Lumina International Schools, igniting potential, inspiring future possibilities. Syaĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya na nĩna ũthokya. Silikalĩ kwĩsĩla mũvea wa maũndũ ma nthama nĩyĩendee na kwĩkĩa mawalany'o me mwanya nĩ kana kũkwata mũĩkĩĩo wa ene nthĩ kũkonya mĩvea kĩvathũkany'o ĩla ĩthokasya ene nthĩ ma nthĩ sya nza kwĩsĩla kũseũvw'a kwa mĩao yĩ mwanya ya maũndũ ma nthama. Mũnini wa director mũveanĩ wa ũthũkũmi wa maũndũ ma nthama, Dorcas Mosoti, nĩwaweta kana mũvea ũũ wĩthĩĩtwe ũivũthĩĩw'a nĩ ene nthĩ nĩ kumana na syĩko sya Akenya aingĩ kũnyamaĩkĩa nthĩ sya nza kavindanĩ kala mekwĩthĩa maimantha kyaũya, ĩndĩ yu mĩao ĩla ĩkũvikĩa kũseũvw'a yĩthĩwa ĩvanĩte kũete maendeeo kwĩ Akenya. Angelina Musee na maũvoo. Dorcas Mosoti, na ũla nĩ mũnini wa mũũngamĩi ũthũkũminĩ wa maũndũ ma ũthamĩĩi, aineenea kĩkalonĩ kĩ mwanya na kĩla kyetete vamwe ene ianda kĩvathũkany'o yĩvo mĩvĩa ya silikalĩ nene na ila sya kaunti, makundi ma kũtetea haki sya mwene nthĩ, asomi na akwati ma maendeeo, nĩ kana kwosany'a mawoni nĩwaweta kana mĩao ĩĩ yĩthĩwa ĩyaalyũla ũndũ ene nthĩ mavũthĩĩsyaa mũvĩa ũũ nĩ kumana na syĩko ila syĩthĩĩtwe ikũsĩĩwa vala waweta kana mĩao ĩla ĩkũvikĩĩa kũseũvw'a yĩthĩwa yĩinenga Akenya ũsũvĩo ũla waĩlĩte na ũvanĩte kwaĩlya ũkwati wa nthĩ ya Kenya na kũete maendeeo. We had our first county outreach program, which aims to sensitize and create awareness on the local communities about migrants, whom most of the times, because of conflict on the scarce resources, and which of course brings about conflict, so that with the sensitization, at least we can create this awareness and tell them migration, as much as can be viewed from a negative perspective, can also, of course, be result into development. Mosoti ĩngĩ nĩwaweta kana kũatĩĩa mũvango ũũ na ũla wambĩĩiswe mwaka wa 2023 na kũseũvw'a kwa komitii ya andũ 26, vala ĩkonetye maovisaa ma silikalĩ nene na ila sya kaunti na makundi ma kũkitĩa haki sya mwene nthĩ, ũvanĩte kũthĩnĩkĩa mathĩna aa na kũmantha ũsũngĩo wa kũtũa maũndũnĩ meũkonĩa ũũngamĩi wa maũndũ ma ũthamĩĩi. The first outreach program was done in 2023, and out of it, there was the formation of a technical working group. And this technical working group, of course, consisted of 26 members from government and also from the civil society. And we are here also to review the progress of this technical working group on matters migration. At least we get the achievement, all milestones, the lesson learned, and also the challenges, so that together at least we can see how best we can team up for practical solutions. Ĩngĩ nĩwaweta kana nĩmanengete ĩvuso yĩ mwanya ũseseei wa nthĩ ya Kenya kũĩkĩĩthya wĩnalikĩlĩĩlwa nĩ kumana na kũmavokea athamĩĩi kana refugees. Aweta kana nthĩ ya Kenya nĩnengete ndaĩa ũthasyo wa ene nthĩ kũtambũka nthĩ sya Africa ya wumĩlonĩ wa sua. Then also we are here, the National Coordination Mechanism on Migration has had a draft of the National Migration Policy, which of course Kenya has never had one, and at least the NCM thought it good at least to have that draft so that it can be a catalyst, of course, in getting now a comprehensive national policy, whatever, national policy, which of course can guide now matters migration in the country. Kĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Nĩ wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, nĩwenda silikalĩ kwĩsĩla mũvĩa wa kĩsomo kwĩkĩa mĩtalatala mĩseo ya kĩsomo kĩte ndĩvi kuma iwangonĩ sya ĩtheo. Mwangangi aineenea kyathĩnĩ kĩla kyaete vamwe asyai amanyĩw'a sukulunĩ wa sekondalĩ Mĩsyanĩ kũyĩ Kangundo, aweta kana ndĩvi sya masukulu vaa Kenya syĩ ĩũlũ, na asyai aingĩ nĩ ma ũkwati mũnini na koti ũla silikalĩ ĩkolanĩtye yaĩle kwaĩlya kĩsomo. O ta ũu nĩwakũlya asyai kũendeea ũkwata mbau amanyĩw'a kwĩanĩsya ndoto syoo na kũmoneleelya nzĩa ila mbaĩlu. Boni Mũtĩsya na maũvoo. Francis Mwangangi aweta kana ngalama ya mĩkalĩle vamwe na ndĩvi sya ĩũlũ sya koti vaa Kenya syendee na ũvĩngĩĩsa maũndũ ma kĩsomo na kwĩthĩwa wĩ mũio mũito kwa asyai aingĩ. Sasa hawa watoto, na vile kodi iko juu, the only place as a county and as a country we can invest in is in education. Hawa watoto, hakuna mmoja anapaswa kwenda nyumbani because of lack of school fees. Vaa aikũlya silikalĩ vethĩwe na kĩsomo kya mana kana kĩte ndĩvi kuma nthĩ vate kwambĩĩsya imanyĩsyonĩ sya ĩũlũ, kwĩthĩwa amanyĩw'a ala me sukulu sya sekondalĩ na sya mĩsingi mekũmĩlĩtwe nĩ ĩvinda yũmũ kumana na kĩsomo kyeũ kĩla kĩkwenda ngalama nene. And I think tukiangalia na wale wasomi wote mko mbele yangu and the level of taxation regime in Kenya today, I think education should be free so that we can embrace quality education. Tunataka kuanzia juu, free juu. Sasa si tuanzie huku chini. A tree climber begins from the bottom. Ndio tukuwe na basic free quality education. Tukuje hapa primary ikuwe free, totally free but quality. Tusonge juu, secondary, junior secondary ikuwe free, senior secondary ikuwe free, halafu twende huko juu, si ndio? That is what Bishop Mongella has called transformation. Na nimesema haya kwa sababu amesema maombi yake ni aone county government of Machakos ina transform, aone serikali ina transform. O ta ũu nĩwenda asyai namo kwĩthĩwa ngelekany'o nzeo kwĩ amanyĩw'a, na mũno mũno yĩĩ me mĩsyĩnĩ ĩtina wa ũvinga masukulu, na kũmatetheesya kũkĩlya masomo ũndũ ũmwe na kwĩanĩsya ndoto syoo. So wazazi tu, Mother Teresa alisema, "Fanya yako na mimi nifanye yangu, na sisi zote we will do great things." Nelson Mandela akatuambia, "Education inspires and empowers." Why don't we invest in education in a very good way so that at least we have a country that is fully transformed? To parents, hawa wanafunzi, after this, I'm sure shule zimefungwa, mnaenda na wao nyumbani. What we did not achieve, we invest in them so that they can achieve at least on our behalf. Can we allow them? Can we allow them space to achieve what they want to achieve in life and guide them? Kuma Mĩsyanĩ Kangundo kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Tobuni Mũtĩsya. Ve na mũisyo mũnene wa kwasya mwana ethĩwa nũkũendeea kũmũlekelya mwana simũ yaku. Ũũ nĩ ũneeni wa spika wa mbunge ya kaũntĩ ya Makueni, Douglas Mbilu, kavindanĩ kala eĩkomanĩte na asyai kũya Wote, kaũntĩnĩ ya Makueni, aithingĩlĩĩla kana ĩvindanĩ yĩĩ tũĩ, syana syĩ na ũĩ wa ũtũmĩa simũ kwĩ asyai moo. O ĩngĩ, nĩwamenda asyai kũeka kũleela nthĩnĩ wa kũea syana, ayendekethya ikinyĩthw'e mĩsingi yĩla syĩ nini nĩ kana syĩthĩwe na ũnĩ wĩ na wunĩko. Titus Makawe na maũvoo. Aineena na asyai kũya Wote kaũntĩnĩ ya Makueni, Mbilu nĩwaweta vena mũisyo mũnene wa syana kwanangĩka ethĩwa nikũendeea kũlekeleelw'a simũ vate kũthimĩwa. Aiweta syana ta syĩ na ũtũĩka wa kũtũmĩa simũ kũthonoka asyai moo, vala simũ ii syĩ na maũndũ maingĩ me kĩko. Mwana waku esĩ syĩndũ ila syĩ simũnĩ mbee waku, nũndũ nĩ wa generation ĩngĩ. Kwoou nũkwenda ũmũlekelya simũ, no kana ũmũ-keep busy. YouTube ve syĩndũ nthũku syĩ kĩko na sya andũ aingĩ. Kwoou yu we nũndũ wamanyie watwawa, we yu nĩwĩsĩ. Na asisya nĩwĩsĩ delete. Na nĩmamina, mekĩaa delete. Ĩtawa history, delete history. O kĩndũ kyonthe wasisya yelile. Na kũlya kwaku shika simu yako. Walikile woie simu ya touch, no kana ũlike ikundinĩ, mũsangane ya M-Pesa. Simu yaku ĩthelele vu. Kĩla kĩngĩ, no M-Pesa, ũtũmĩwa mbesa, no M-Pesa. Isu ingĩ, ndwĩke wĩsĩ. Wa mo manage kana kaku simũnĩ, ũkwa. Yĩla wakanenga simũ nĩ nzeo. Kĩĩ the story of Moses to Kana, ũkekĩa Bible story, syĩthaa mbili. No imwe ĩkĩe wasya mwingĩ wĩthe nũkĩta, ũkwĩw'a. Na after ndatĩka 30 syathela, ũmwe, Yesu nĩakotha. Baadaye na mwĩw'i, yu nĩmũkwĩw'ana. Mosũvĩa simũ yaku, mũsyai, ũnũkwaĩla vandũ, ndiasya nĩmwangwatya. Ĩĩ, no kana wĩthe ndinoka vaa, mwalimũ asomethasya syana, nakwa nsomethasya andũ aima. O ĩngĩ Mbilu nĩwamenda asyai kũsũvĩa syana syoo na kũimanyĩsya kwĩsũvĩa. Aiweta kũu ta kũsyakĩa mũsingi mũseo wa kũĩkĩĩthya ũnĩ wasyo nĩwaaĩla. Nyie ndikwenda kana kake ka kelĩ kekwenzwa na mũkasi. How? Hey, ndikwenda kana atambo kakangulute ta kamwana na nĩ kelĩ. How? Let the girl grow knowing that she's a beautiful girl. Osilingitheana, osiangithea. Ũsu no ũndũ. Kana katamanya kwĩsũvĩa nzw'ĩĩ yako ĩkakwata kĩtoo. O na katw'ĩka mwĩĩtu kwĩ kũndũ kũngĩ katakesũvĩa, nzw'ĩĩ nayo. Lakini kamanya kwĩthĩĩa, mwangwatya, kakamanya kwĩka ata ũu. Kwoou, nĩkambĩĩa ũmanya kaĩ I'm a precious commodity. Nĩnaĩle kwĩthĩĩa nesa. Ti ũmwe aitenzawa nĩ inyakwa, na ti kũlũmwa na mũkasi. Ũvoo wa mũkasi nĩwolilanga itenge itumwa nĩ kyalani. Nayo kamwana katwawe kamasinini, o kenzo ũu kew'e kamasini kambĩte kuu. Kamba ũkoma, kakombe kaenzetwe nesa. Kayumalũka kasya, "When I grow up, I will be an electrical engineer." Kuu ethwa wĩ mũsyai wĩ vaa, mwana waku asya wenzea mũsyĩ na mũkasi, yu nĩ ĩvinda ĩla wasomaa. Oyu nthĩ ĩngĩ. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Wote kaũndĩnĩ ya Makueni, Titus Makau. Atavany'a ngwatanĩonĩ ya makanisa ma IPC ĩlembetanĩ ya Mwingĩ matongoew'e nĩ mũvangĩthya woo Reverend Sammy Iwia nĩwathuthya asyai kwosa ĩvinda kũtaa syana kavindanĩ kaa syĩ mũvingonĩ mũasa kwĩvetangana na mĩtuo myathe o ũndũ ũmwe na kwĩvathana na mbũmbanĩo sya kĩũteti. Maineena na Vilingi wa Maũvoo kanisanĩ wa IPC Kautha mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, atavany'a aya nĩmawetaa kana no kwĩsĩla asyai kũtaa syana kũtonya kũmina syĩko mbathe masukulunĩ ta ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila na kũvĩvya masukulu. Osea Kĩmanzi ena maũvoo. Maineena na Vilingi wa Maũvoo, atavany'a aa ngwatanĩonĩ ya makanisa ma IPC ĩlembetanĩ ya Mwingĩ, matongoew'e nĩ Reverend Sammy Iwia, nĩmakũlya asyai kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũlũnga mĩtuo ya syana, kwĩsĩla maũtao, kwĩvetangana na syĩko mbathe ta ũvĩvya masukulu, ila mawetaa ta inakũsĩĩwe mũno tamunĩ mũthelu. Kũkũlya asyai namo nĩ kana methĩwe me na maũtao maseo kũla kwĩ syana syoo, nũndũ ũnĩ wa mũsyĩ na ũnĩ wa ĩkanisa na ũnĩ wa nthĩ wĩ mokonĩ ma syana isu ethĩwa tũkeiea nesa. Mũvungo wa sukulu nĩwĩthĩiw'e, na mwana aeewa sukulu, kana mũsyĩ, kana kanisanĩ. Kwa oyu, mwana nde sukulunĩ, alimũ nĩmakũnie wĩa woo, na yu syana syĩthĩwa mĩsyĩ. Nĩtũnakũsĩie kĩndũ kĩathe mũno kwa syana sitũ kwĩthĩwa syĩũvĩvya masukulu. Nũndũ syana yu nĩsyaũka mĩsyĩnĩ, nĩ ĩvinda ya asyai maee syana syoo, maikakĩe syana syoo, maimanyĩsye nzĩa ila syaĩlaa, manyĩsya mwana nzĩa ĩla yaĩlaa, nĩ kana wĩthĩe nĩwamanya wanango tiw'o kalungu kaitũ. Ũu wĩ o vo, maenda syana sya mũika kwĩvĩtanga na mbũmbano sya kĩ-siasa vandũ vake kwĩkonĩa na maũndũ ala matonya kwaka ũnĩ wasyo, ta kwĩkonĩa na maũndũ ma mathaũ na maũndũ ma kanisa. Nĩtũũthuthya syana sitũ, nũndũ ĩvinganĩ yĩĩ nĩ ĩvinga ĩla ĩna mĩisyo mbingĩ ĩla yelekele syana sitũ, na nĩtũũkũlya nĩ kana syĩvathane na itindo nthũku ila itonya kũsietee mũisyo nthĩnĩ wa thayũ woo wa ũnĩ, syĩvathane na itindo nthũku ila sya ũlevi, syĩvetane na itindo nthũku sya siasa, nĩkwĩthĩa katika enji ĩno nini nitonya kũũmĩa nthĩnĩ wa siasa yĩla kweethĩwa na maandamano, na ĩndĩ syĩkwĩthwa nthĩnĩ wa mũisyo. Na nĩngwĩkũlya nĩ kana mũno mũno syĩengenji na maũndũ ma kanisa, maũndũ ma mũvĩla, ala ũnĩ matonya kwĩthwa na ũnĩ woo. Syana makanisanĩ syĩsyamanyĩsw'e mĩtuo ya thayũ na maũndũ ala maĩlaa kwana maandĩko matheu ma Mbivilia. Ve nzĩa ĩngĩ tũtonya ũtetheesya syana ino syalea ũmũmanya Klĩsto na syalea ũmanya motw'ĩo ma Mbivilia ũndũ ma Mbivilia ĩmanyĩĩtye. Kavindanĩ kau, ĩkanisa yĩkũlw'a kwĩthwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũkusĩĩsya syana sya mũika kanisanĩ na kũvanga mbũmbano sya maũtao kwĩvetanga na mĩtuo myathe nĩ kana kũĩkĩĩthya ũnĩ mwaĩlu wa syana ii. Na nĩngũneena na mapastors ala angĩ metĩtwe nthĩnĩ wa ũthũkũmi ũũ, namo ĩvinganĩ ũtonye kwĩthĩa ne ũseo mũno, wethĩa nĩmatonya kũseũvya mbũmbano sya mũika ila itonya kũmatethya kũmaea na ndeto sya Ngai, kũmaea na mĩtuo nzeo ya kũmwendeesya Ngai. Ngĩrivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma vaa kanisanĩ wa IPC Kautha, mũsyĩnĩ wa Mwingi, kĩlio mbungenĩ kya Mwingi ya Katĩ, kaũndĩnĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzi. Nũkwĩtĩkĩlana na ndongoi sya ũlei Kalonzo Musyoka na Rigathi Gachagua kana ũneeni wa President William Ruto wa ĩyoo nĩ wa kũvw'ĩka ũvalũku wa ũtongoi wake? Ngalĩkonĩ ya Facebook, ve mũndũ ũkwĩtwa Alex Mũsyĩmi easya ĩĩ. Frezo Mula easya andũ ma ũlei malee kana malee no mana ya mana. Na ĩndĩ nĩ mũvea nũndũ wa maũsũngĩo asu. Yu twamba kwosa ũthũmũo mũnini, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Vinyĩĩa *232*90# wĩkwatĩe ĩvuso ya kũsinda syĩndũ sya lato mũnene ta tũmota, TV ila wĩw'aa kĩsanza sya QLED, laptop, o na viisi wa sukulu kana rent ya nyũmba syĩvo. Kyaku kya kwĩka no kũvinyĩĩa *232*90# wĩyosee kĩla ngoo ĩkwenda mũndũ wakwa. Maũndũ nĩ confirmed. Wavinyĩĩa *232*90#. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 27 mwei wa 7 twĩ Makĩndũ kwa Ekati Building, kũthengeanĩa na ũlikĩlo wa General Hospital, wa kelĩ matukũ 28 twĩ Tala kũthengeanĩa na Flavors Restaurant, katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Isma Supermarket. O ĩngĩ, wa kelĩ ũsu wa matukũ 28 twĩ Zombe kwa Makuu Standard Hotel, kũng'ethanĩsya na KWFT Bank. Wa katatũ matukũ 29 twĩ Matuu kũthengeanĩa na Kinatwa Sacco Booking Office, kũthengeanĩa na Matumat Supermarket. O ĩngĩ, wa katatũ ũsu wa matukũ 29 twĩ Kavisũnĩ kwa Chapachapu Restaurant, lelũnĩ wa kũthi Kanyangi. Wa kana matukũ 30 twĩ Kitui Red Car Mall ĩtina wa Intel Bookshop kunda kĩndũ stage ya Probox ya Mbitinĩ kũng'ethanĩsya na Chama tu Hotel. Wa katano matukũ 31 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Automat Supermarket kũthengeanĩa na Bata, na wa thanthatũ ũtukũ 1 mwei wa 8 twĩ Mũlolongo 3Ds Hotel ground floor katĩkatĩ wa Automat Supermarket na China Market. O ĩngĩ wa thanthatũ ũsu ũtukũ 1 mwei wa 8 twĩ Mũtomo stage ya Probox ya Mũtha ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Sukulu wa Silver Hills Training College nĩkyo kĩmanyĩsyo kĩ kyoka vaa nthĩ itũ ya Kenya kĩla kĩũkũne mavundĩsyo maseo vyũ ĩũlũ wa caregiver courses. Lilikana, courses sya ũtethyo wa mĩtũkĩ kana first aid isomethaw'a nĩ mũvĩa wa Red Cross International. Wasoma courses ii, wĩthĩwa na ĩvuso ĩnene ya kũmanthĩwa attachment masivitalĩnĩ manene vaa Kenya. Wosani wa mwei ũũ na wĩna discount mwanya no ũendeeye. Fees witũ nĩtwolile vyũ wĩanĩĩa mũvuko waku. Kwa maũvoo mbeange, no ũtũthokee kĩmanyĩsyonĩ kĩnene kya Silver Hills Training College vaa mũsyĩnĩ mũnene wa Masaku, Sartaj Building, ngolovanĩ ya katano ĩũlũ wa Massmart Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũmwany'a naitũ kwĩsĩla nambanĩ ĩno, ĩla nĩ 0723152515. Namba ĩsu nĩ 0723152515. Silver Hills Training College, your time to be a qualified caregiver has come. Mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV nĩ wĩkwatyo wakwa kana wendee nesa nĩ na ũkethya na ũthokya nthĩnĩ wa Mũtongoi mathaũnĩ. Nyie nĩtawa Rockefeller Mũtoi na ĩvinda ĩvĩta kuzo na ĩndĩ na kĩthĩo tũikatine o vanini. Twambĩlĩlye na maũvoo vala nzama ya FKF ungu wa ũtongoi wa Hussein Mohamed nĩkĩthisye kana nĩĩvie mbesa ila marevarii manataĩte FKF nthĩnĩ wa season nthelu ya mwaka wa 2025, 2026, o ĩngĩ mwakanĩ wa 2024, 2025. Hussein anĩisye watho wake ũla weekĩie kana nũkwĩthĩwa ayĩka ũu ooselela ũtongoi. Maũvoo asu nĩngũmbanĩsye mo kwa wĩthĩanu. Promises President Hussein made when he Nĩ ũtanu kwa aũngamĩi ma mathaũ linginĩ ya vaa Kenya wendeew'a marevarii ĩtina wa nzama ya kũũngamĩa mũvĩla wa maaũ FKF ungu wa ũtongoi wa President Hussein Mohamed kũĩkĩĩthya kwĩva kwa marevarii mbesa ila methĩĩtwe mataĩte FKF kwa ĩvinda yĩasa. Edward Lumbungu, ũla nĩwe mũnene wa marevarii nzamanĩ ya FKF, nĩwonanisye ũtanu wake kwĩ FKF, ayelesya marevarii ta meviwe mbesa syoo ila manataĩte. In 2024, 7th of December was that during his administration, he would make sure that the referees were paid their dues. And I'm happy that he has fulfilled that promise. And as we speak, all the dues to the referees from the time he took office, that is on 7th of December 2024, to date, the season that has just ended have been cleared. Nake Dan Shikanda, ũla nĩ mũmemba wa NEC nthĩnĩ wa FKF, nũwetie ĩtambya ya kwĩva aũngamĩi asu mbesa syoo ta nzĩa ĩmwe ya kũmongela thambũ wa kũthũkũma na kũvuvĩthya mathaũ ũndũ vaĩlĩte. Now, having completed all the monies owed to referees, and this, I think, after a very long period of time, I've been in this football for a long time, we are going to enter a season without owing any referee any backlog of allowance. Kwĩvwa kũu kwa marevarii nĩkwĩkĩĩthiw'e nĩ Isaac Hamisi, na ũla nĩ ũmwe wa marevarii ma FIFA nthĩnĩ wa lingi ya FKF. We've been paid from season 2024-2025 for all the rounds that were not paid, that was 29 to 34. And also, the federation has cleared the arrears for season 2025-2026, all the pending arrears. And I can say that the feeling is good. Yu marevarii aa meambĩlĩlya season twathi ya 2026, 2027 matataĩte nzama ya FKF. Because we are now happy as we prepare for the next, the Ĩndĩ yu nĩ ĩtambya ĩseo kwa nzama ya kũũngamĩa mũvĩla wa maũva Kenya kũĩkĩĩthya kana nĩyeva marevari mbee wa season ya mwaka wa 2026, 2027 kwambĩlĩlya. Mbĩkĩlye twosereke na ĩndĩ tũivũĩla nthĩ ya Morocco vala ndoto ya Harambee Starlets kũsinda ĩthaũ nthĩnĩ wa ĩkundi ya A mathaũnĩ ma WAFCON na mwakanĩ ũũ nĩendeeie na ũvunya ũkũta ũtukũnĩ wa kwamũkĩa ũmũnthĩ ĩtina wa eĩtu asu ma Beldine Oldeba kũkũnwa